Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Jazakumullah khair. Beci cúkuriya, onora beci beci bála bála mocuwara ókkol goijjó. Allah tabaraka wa taala onorar mocuwara ze sóiyi ódde óile kobul gorí louk, sóiyi no ódde óile muk sai maruk. Zar mocuwara sóiyi no ódde óile, tar muk sai foruk. Allaye hálak goruk. Toi báiyain, añára hotá hoitó mone hoilé no hoilé no hoiyó, bout dhilla hotá ókkol fúna zar. E hotágun fonor mazé añárálla faida ki asé, nuksan ki asé? Añárar mesal, ekkán mesal, uggúa maiyafua, uggúa morotfua hoijja bazaiyé, maiyafua bicí salak, dhañc dhañc mare. Toi saáriye de beçain de. Toi beçain de ar ki hoibó? Saáis uçá añára sul dóribi saáis. Toi ítare buddí dilo de sul dóribi saáis. Sul dóitto hoó diya. Yá yó mesal añárar onora aijja zedún mocuwara goijjó beggún mesal héndilla yá. Allaye beggúnore hedayet douk báiyain. Ziri fuainor mazé Bormar hókumote hámla goijjé. Ziri fuainor dase hámla goillé buli óro, ARSA hótom ói zaibói, héen uggúa hoiyé de manúic asé yá. Ziri fuainor niki ARSA? ARSA beggún ziri fuainor niki? Onoráre engori hone hoiyé ziri fuainot buli óro? ARSA ziri fuainot táile de uggúa dhoóñr hotá óibo. Bangladecót táile de dhoóñr hotá óibo. Bangladecór mazé fottí din añára elan gorí diyó na, ARSAre zodi, ARSAr fucák loi, hátiyar loi zodi Bangladecót hoó de óile, hótom gorí felo, hoó de na. Bangladecór mazé ARSA kittá táibo? Rifuzi gunore marer báiyain. Onora amotto ar dhilla ekkán bazar de onora yián golot no né? Inki mocuwara dódde cúndor ór, naki cúndor noór? 50,000 mori zai baade toi hoi fariba de. Aró mara foribo. Allahu Akbar. Onora beggúne neeli óro, rifuzir mazé beggúne neeli, gairot dahó na, gairot dahó na, beggúne julus goró na, tuáñra hone mana gorédde? Aijja Bangladecór uore aiyóre kiyólla onoráre dase ki nam hoó, saruk mari farer, tuáñrar hátiyar salai farer, ín kiyór duara? Ín bafa foribo. Onora beggúne julus goró. Fura duniyaittún fouj mago. Tuáñrare eçé 50,000 mari félai diyo, Bangladece lorai no goribo. Tuáñra moille taráttu hono faida giya nai, rahat nai. Kiyólla añárattú edún mocuwara gora foredde, beggún neeli zagói góttu, neeli beggún julus goró. Añáráre solibolla fouj diye, añáráre solibolla fouj diye de, fouj ín banade asé, manúic dóri de gunári bolla fouj diye de. Tuáñra duniyaittún fouj mago, tuáñralla sefti mago, tuáñra solibolla, tuáñra zitara hábar, hítara solibolla, hítara solibolla, tuáñra julus goró, senafra goró. Aró maille hoi no fariba, hoi ki no hoibo, no matibo. Tuáñra nize baze no matór dóile. E hotálla báiyain, beggúne julus mani zagói. Aijja ziri fuainor maijjé hailla eçé asé, ki nam hoó, Kutufalong maribo. Hone ki basi no fariba. E hotálla báiyain, Folanar maijjé, añáre no mare. Folanar zagat maijjé, añáre no mare. Héngori gorí dec hárai loi de. Beimanor beimani hotá hoi hoi. Allah hedayet douk. Ó báiyain, aijja ke no buzor? Bana refugee ma hái hái boi táibo né? Tuáñra insaf dito, duniyar maze insaf dito aiccó, insaf olla awaz do na. Kutufalong maze maille udan hoibo, no matibo, tuáñrattú mata foribo de, añárattú mata foribo de. E hotalla báiyain, kessú kessú maincé awaz dór de, bicí nafosón awaz dór. Zero point hótom ói zaile, ARSA hótom ói zaibo, íba ki hotá? Íba ki hoila de? ARSA zero point niki? Hé hotalla báiyain, beggún ARSA. Tuáñra refugee zeddún aiccó beggún ARSA. Bar mulukot asé iín ARSA. Allah taala beggúnore hedayet douk. Hotáre kón buzíyóre, mumikká ki óibo de, ki no óibo de, iínoré bái héyal goríyóre awaz dibálla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA bekuf no. ARSA zodi bekuf óito, aijja 5 bosóror bútore hótom goittó. Hótom gorí faittá. ARSA bekuf no. ARSA salar de tuáñrare añárare. Allah hedayet douk, sóiyi usulor hotá, sóiyi usulor uore hotá hoibálla toufik douk. Beggúne julus mani liyógoi. Refugee ókkol zeddún asó, beggún julus goró háliya. Duniyaittú sek kissú. Bormar hókumote helikoptar loiyóre. Tóile Bangladecóttun maron accíl de na. Eçé Bangladecór mazé ARSA hontú faibo, Bangladecór mazé Rohingya koumottú átiyar hontú faibo, hítara keéngorí maribó. Hókkor jomaat hoçé asé, yíano talac gorór. Hókkor jomaatore talac keéngorí goríba? Hókkor jomaate, hókkor jomaatore dei no farór. Iín to báfa foribó. Hé hotalla báiyain, hotá bana hoi zainle noóibo. Bangladecóttu tuáñra zodi honó ekkán uggúa zodi fiskol maro de óileyo, híyan onora añárar hók noó to. Hín Bangladecór hók. Bangladecór sairi zone eçé maredde. Toi hín añára hoi farim né? Tarár hudud taráttu sola foribó de na. Tuáñrare maille taráttu fet furibó né? Tará tuáñrare maille fet fuitto buli oró. Yar age dui tin mottor refugee óil. Tuáñrare no maribólla, tuáñrar hók tuáñra dibolla, hók loi oró tuáñrare farga dito. Yá yé théli farga dibolla saát zone nai. Iín báfa foribó to. Onora musolmanottún musolmanor modot no faiba, kaferor modot só. Indiyar Mudittú modot só. Duniyaittú modot saité mone hoilé Mudittú só. Mudir loi ettefak gorí oró, Mudittú ettefak gorí oró, Mudir loi ettefak gorí, Mudir loi ham goró. Iín iman komzuri gorí de manúic iín lati hámaká háibo to. Musolmanottú iman komzur ói giyé de no né, hámaká lati há foribó. Lati no háile iman taza no óibo. Fiça no háile iman taza no óibo. Kitta lage de héndilla? Hétolla onora honikor loi agreement goró, agreement gorí ore ham goró. Iín kessú no óibo. Honókiyór modot no faiba. Musolman buli hoiyóre modot no faiba. Musolman beggún tabbe adde gulam boni giyói duniyair mazé. Fiça diya foribó, fiça zodi dedde óile, toi hoi faram hossú tone. Saáruk hoggúa mariyóre zodi 20-50 házar zodi mori zagói de óile, toi Bangladece de asé, añárar manúic kiyólla maijjós buli hoi, héndilla hoi no farom. Héndilla buzá no óibo, héndilla buzá no maribó. Kiyá tará age háiya? Iín báfa foribó. Ó báiyain, beggúnottú mori zai foribó. Honikka táki no fariba. Aijja háilla beggúnottú mora foribó.